Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran mulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B, RTM Kuching, Iban sehari tu hari Satu, 28 bulan 4 2025 mulai enggau aku Desmond Ganai. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Upis Suruhanjaya Serikat Malaysia SSM Pampang Miri Sarawak komited deka negap ke sistem meri servis SSM nyadi sebuah badan berkanun ti megai tanggung pengawa ngatur pengawa register kompeni enggau entiti dagang di Malaysia. Menteri Dagang Dalam Menua enggau Kos Pengidup KPDN Dato' Armizan Muhammad Ali madah ke Upis SSM Pampang Miri deka nyadi palan besai ungkup komuniti sektor korporat di Miri enggau kandang menua ke semak nyengkaum Bintulu, Limbang enggau Lawas dikena ngemudahka mayuh macam perkara berkaul enggau pengawa register kompeni enggau berkongsi ke liabiliti terhad. Selain daripada ibu pejabat SSM itu sendiri di Kuala Lumpur, SSM at Central Kuala Lumpur, kita juga mempunyai premis sendiri pejabat negeri di Melaka, Perak dan Sarawak. Dan daripada 7 pejabat SSM cawangan yang ada, satu-satunya SSM cawangan yang beroperasi di bangunan sendiri adalah di Miri. Ia maksud kerja kutu maya berjadi ke UPIS Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM Pampang Miri di Miri. Nitih ke statistik SSM 89,290 kompeni udah ditubuh ke engau 2052 buah PLT diregister di Sarawak nakak 31 hari bulan 3 tu. Hari penyampaunya 45,249 buah kompeni engau 1,873 buah PLT IG aktif. Bak timpuah kesama 24,009 buah kompeni ditubuh ke lalu 397 buah PLT diregister hari baruah ke mata UPIS SSM Miri. Hari penyampaunya 12,088 kompeni engau 372 PLT cakah berjalai ke pengawal. Bak pengerami kesama Dato' Armizan bisik nyuak ke pemeri ari zakat korporat walakah engau tanggung pengawal Rama Korporat SSM 197,356 ringgit, bantu van jenazah ti berega 137,356 ringgit tu diberi ngagai Masjid Ar-Ummah Miri. Berebak enggau pemeri zakat korporat walakah ngau tanggung pengawal Rama Korporat SSM 60,000 ringgit diberi ngagai Raban Afnah, Serakup ngau Gerempuang OKU serta Zuhurau di Miri. Berebak ngonya mayuh macam cara engau strategi dikena ngangkat ke pemanas servis di dipejalai ke Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM untuk nyengkaum ngemudah ke sistem ngau cara ngeregister serta megak nitiah ke tata kelola ungkup semua entiti dagang. Menteri Dagang Dalam Menua Engau Kos Pengidup KPDN Dato' Amizan Muhammad Ali Madah Siti hari inisiatif ke pemaduk barunya nubuah ke Malaysia Business Reporting System 2.0 MBRS 2.0 ianya sistem nganyuan dokumen statutory ke udah diadu mana entik dibanding ngau cara asal MBRS. Pengawal nyerah ke ngau nyimpan dokumen statutory dengan MBRS 2.0 udah berengkah di berjalai ke berengat keterubah kena 1 hari bulan 12 tahun 2024. Lalu rengat kedua berengkah berjalai ke kena 1 hari bulan 3 tahun tu. Lalu rengat ketiga dekat berengkah dikena 1 hari bulan 6 tu ila. Apa dia teras kepada MBRS 2.0 ini adalah untuk kita melaksanakan sama ada dari segi pendaftaran awal ataupun pematuhan kepada tadbir urus entiti syarikat perniagaan ini melalui online secara atas talian berbanding secara fizikal sebelum ini. Jadi dengan adanya MBRS 2.0 ini penyerahan dokumen-dokumen statutory yang mandatory itu boleh untuk dibuat melalui online, melalui platform digital. Yang maksud kerja kutu bak awam pengarang berita, pengudah berjadi ke UPS Suruhanjaya Serikat Malaysia SSM Pampang Miri di Miri. Udah rengat ketiga dipejalai ke pengawa serah ngau nyimpan dokumen statutori ngagai kaunter dekat diketu ke terus berengkah hari 1 hari bulan 6 tu ila. MBRS 2.0 ditubuh ke nyadi platform digital kena nganti cara nyerah ke dokumen ngagai kaunter setipak ngau agenda Perintah Madani ti dekat ngangkat ke servis perintah ngena sistem digital. Lebih 3,000 hektar tanah dibagi menua Limbang udah dituku endur nanam padi cara moden. Ke alainya dekat ngemujur ke jul ati Sarawak ti dekat nabah ke asir padi ti dikeluar ke ngagai 240,000 tan setahun lebuh datai bak tahun 2030 hila. Sapit Menteri Industri Pemakai, Komuniti Ngau Pemansang Kana Menua Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail Madah, sitaknya mungkur tanah ke diempu Perintah Sarawak, State Land serta megak tanah bangsa asal NCR. Datuk Dr. Abdul Rahman madah ke pemansangnya dekat dipejalai ke engau cara berenggat, berenggat ngau 1,500 hektar tanah perintah. Di Limbang kanan dua ke udah ditukukannya, di Kampung Pandanti boleh 1,000 hektar, lalu di Lawas bak Kampung Sinampuan Laut Sunda kira 500 hektar. Ia maksud kerja tu lebuh berjadi ke Limbang Agrofest 2025 di Limbang. Pengawalnya dekat berengkah dipejalai ke sepengudah Langur Pemansang Malaysia Lumpur ke-13 dilancar ke bak tahun Siti tu ila. Nambah kenya upis bertanam bertupi ngau upis tanah ngau survey diatuk benuang cakah ngigak kandang nur ti engkeman agi di serata Sarawak nur nanam padi ngena cara moden bakal di kemeran ke bak menua-menua maju. Tuai Pemegang Nuan Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tunku Jaafar, ngau Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi, udah berjadi ke pengerami keman Kaur Beserimai ngau Pesta Kaur 2025 bak Pantai Kaladana, Mukah Kemari. Penatai Tuai Pemegang Menua Sarawak disambut ngau penuh adat ngau main asam lanau di mandang ke penyelai budaya komunitinya. Mayu macam pengawal asal dibantai ke bas pemanjai 9 hari, pengerami itu diatur nyengkawam pekit tibau, pengawal mandang ke pakaian ngau Asia pelaniak jari, mandang ke sape ngau mandang ke fashion Melanau. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi bak Facebook rasmiya ngarap ke pesta kau tu dekat majak mujur nyari palan alai negap ke penyerakup raban bangsa ngau mandang ke main asal menua tu. Pengerami itu megak dikarap ke mata penatai mayuh agi bala temuai ari menua tu ngau menua luar serta nyadi penyungka ekonomi rakyat di menua tu. Universiti Malaysia Sarawak, Unimas nempak sejarah pengudah mujur di aku dan Malaysia Book of Record MBOR dengan program besar Unimas Inisiatif Bakti. 48 jam aktiviti volunteer nak ngetu, 5,000 ikut volunteer ngau masuk programnya yang kawam bala nebiak, staf pentadbiran universiti ngau komuniti luar di Mungkur 21 aktiviti volunteer ngau servis komuniti bak kandang Unimas ngau Kuching berengkah hari 25 ngagai kemari. Jakub ba pengawal alai berjadi ke program tu bak Detar Putra Unimas, Menteri Pemansang Orang Indu Nibiak Miat Ngau Komuniti, Datuk Sri Fatimah Abdullah madah ke inisiatif tu ukai semina program aja dan siti hari pengawal dikena ngangkat ke pengerinu, penyiru serta beraban engau tanggung pengawal rama. Ia temegah hati ngagai komitmen semua volunteer ke bisik kaul, kelebih lagi bala nebiat ti uliah mai menua tu ngagai pun pebunjur, ukai semina nengah penyulut akademik dan megak ngau ati ke penuh ngau pengerindu, pengawal kelurus serta pengeransiang meri bantu ngagai mensia mayuh. Yang ngarap ke program tu uliah dikeremai ke bak rengat negeri, kelebih lagi dipasuk raban bangsa di menua pesisir setipak ngau PCDS 2030. Datuk Sri Fatimah udah nya ngemata ke pengawak nyuak ke sijir pengetirafan ari MBOR ngagai Unimas. Pengerami pemakai asal Kenya Umar Baha diatur nua mandang ke warisan budaya menua ti nak patut dikerinu serta ditanka. Bisi datai berjadi ke pengeraminya, Kaban Kaunsil Negeri Adun Murum, kini dicupai ugun mulai ngobinia Cynthia Serah Imang, ke diatur bat Dewa Lamin Adet Bagan Kimet, Uma Baha Apaul Koyan. Kennedy Chupai madah ke entara tuju pengerami pemakai asal Kenyah, Uma Baha tu diatur ianya kena ngelaku ke serta ngintu warisan budaya pemakai asal bansa Kenyah, kelebih agi sida ke datai ari bansa Uma Baha ngagai nembiak rebak baru ngambi ke enda lenyau diseging arus pemansang. Pengerami itu mega siti pengawa meri puji serta nyaga bansa pemakai ke dikemeran serta ditampung ke nyau ari aki ini dulu kelia. Ia ngarap ke pengerami pemakai asal tu ulih ngerapit ke kaul, meri buah penemu serta ngangkat ke pengeransiang orang Indu ngau rebak baru, ngambi ke berani mantai ke pemakai asal lebuh nyedia ke pemakai ti bisi rega engau pengasai ke dirimpu. Ia madah pemakai asal tu mayuh potensi ti ulih dibantai ba dalam bidang kulinari serta ngemuan rega ekonomi ke dirimpu. Semangat berserakup ti erat antara pupu raban bangsa Orang Ulu, Iban ngau Bidayuh nyadi ke tulang belakang pengerami Gawai Dayak di bagi menua Miri. Kaban Kaunsil Negeri Adun Telausan, Datuk Dennis Ngau madah, kenyau ari pengerami Gawai diatur begulai ngau penyulut ke mega dipandang cukup ngalit ke ati ngau mayuh macam aktiviti mega bisi diatur kena ngericah ke agi pengeraminya. Ia madah kenyau ari pengerami Gawai berengkah disambut begulai sama, pengeraminya mujur benar diatur serta patut dipuji. Pengeraminya ukai semina ngemerat ke pengawak makai lemai ngau pekit pemajik gambar raja, tang mega dekat mungkur mayuh macam aktiviti bakal meri darah, pekit nyura ngau anemit, pekit karaoke. Ia maksud kerjaku tu lebuh berjadi ke pekit Dayak Song Karaoke, kontes berseribai ngau Miri Division Gawai Dayak Celebration ke-19 Segulai Sejalai nuju pemansang di Miri. Datuk Dennis megak nyemetak benar madah ke kerjasama di erat antara pupu raban bangsa patut majak di kemeran kena nentu ke penegap ngau pengelantang rakyat Sarawak seruran dijaga. Ia megak madah ke keterubah ya sebagai hari pengerami Gawai Dayak Rengat Negeri Sarawak ke alai mayuh macam aktiviti dekat diatur di Miri kena 13 ngagai 14 hari bulan 6 tu nyengkaum pekit pemajik garmal serta lumak ngau main rakyat. Upis Imigresen Malaysia JIM Sarawak mujur ngemuntan ke siti agi pengawak nguji mai tamak rakyat menua luar ngau cara belalai. Parti ari sindiket ejen nadai pemenar bak Kampung Biawak lunuk kena hari 6 tu tadi. Nitiah ke posting di Facebook JIM Sarawak madahka hasil penyika raban unit pemantau ngau penerbit adat pengelikun berjalai ke operasi kenyau ari pukul 6 pagi kelimpah ari penerang penyidik. Tiga ikut lelaki ngau siku induk rakyat Indonesia udah mujur ditangkap lalu siku lelaki beranak menua tu ti nyadi deriba megak ditangkap. Upis Imigresen Malaysia Sarawak dekat terus berjalai ke atur ti teriat ngagai sebarang orang ti ditemu ngelanggar Akta Imigresen 1959 63 Akta Pasport 1966 engau atur Imigresen 1963 engau Akta Anti Penyeludup Orang ngau Anti Pengawak Berdagang Migran 2007. Hukum ti berat megak dekat diletak ngagai sidak ti ngambil gawak atau ke ngelindung parti. Nyak nakak berita Aiban ke pagi tu, hari sungai ke Tasik Palestin dekat mereka. Mau tu aku disebut nganai madah ke diri bupuk dulu.